Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Panno czysta nad Pannami, niechaj dobroć Twoja da mi płakać się z żalu z Tobą współ. Bym z Chrystusem konał razem, męki Jego był obrazem, rany Jego w sobie czuł. Niech mnie do krwi rani zgraja, niech mnie męki krzyż upaja i Twojego Syna krew. W ogniu, Panno, niech nie płonę, Ty mnie w swoją weź obronę, gdy nadejdzie sądu gniew. Krzyż Chrystusa niech mnie broni, niech mnie Jego śmierć osłoni i otworzy łaski zdrój. Kiedy umrze moje ciało, obleczona wieczną chwałą, dusza niech osiągnie raj. Amen. Chrystus jest naszym pokojem, przez krzyż swój pojednał nas z Bogiem. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana, już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus jest naszym pokojem. Przez krzyż swój pojednał nas z Bogiem. Przystąpmy do miasta Boga żyjącego i do Jezusa, pośrednika Nowego Testamentu. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przystąpmy do miasta Boga żyjącego i do Jezusa, pośrednika Nowego Testamentu. Przez krew Chrystusa mamy w Nim odkupienie. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie,
jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów, aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przez krew Chrystusa mamy w Nim odkupienie. Wszystko znoszę przez wzgląd na wybranych, aby i oni dostąpili zbawienia w Chrystusie Jezusie razem z wieczną chwałą. Nauka to zasługująca na wiarę. Jeśliśmy bowiem z Nim współumarli, wespół z Nim i żyć będziemy. Jeśli trwamy w cierpliwości, wespół z Nim też królować będziemy. Stała Maryja, Królowa Nieba i Pani Świata, pod krzyżem Chrystusa. Stała Maryja, Królowa Nieba i Pani Świata, pod krzyżem Chrystusa. Nie ponosząc śmierci, wysłużyła palmę męczeństwa, pod krzyżem Chrystusa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Stała Maryja, Królowa Nieba i Pani Świata, pod krzyżem Chrystusa. Kiedy Jezus ujrzał Matkę stojącą pod krzyżem i obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do Matki: Niewiasto, oto Syn Twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto Matka Twoja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kiedy Jezus ujrzał Matkę stojącą pod krzyżem i obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do Matki: Niewiasto, oto Syn Twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto Matka Twoja. Uwielbiajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech pełna łaski stawia się za nami. Boże, Sprawco cudów, Ty wprowadziłeś niepokalaną dziewicę Maryję z ciałem i duszą do niebieskiej chwały Chrystusa. Rozpal serca swoich dzieci pragnieniem tej samej chwały. Niech pełna łaski stawia się za nami. Ty nam dałeś Maryję za matkę. Przez jej wstawiennictwo ześlij zdrowie chorym, pociechę strapionym,
przebaczenie grzesznikom, wszystkim ludziom udziel pokoju i zbawienia. Niech pełna łaski stawia się za nami. Ty obdarzyłeś Maryję pełnią swojej łaski. Spraw, aby wszyscy mogli się cieszyć obfitością Twoich darów. Niech pełna łaski stawia się za nami. Zjednoż swój Kościół w Twojej miłości. Niech wierni trwają jednomyślnie na modlitwie z Maryją, Matką Jezusa. Niech pełna łaski stawia się za nami. Ty ukoronowałeś Maryję na Królową Niebios. Spraw, aby zmarli radowali się na wieki w Twoim Królestwie razem ze świętymi. Niech pełna łaski stawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty sprawiłeś, że obok Twojego Syna, wywyższonego na krzyżu, stała współcierpiąca Matka. Daj, aby Twój Kościół uczestniczył razem z Maryją w męce Chrystusa i zasłużył na udział w Jego zmartwychwstaniu, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.